Malawi Brief. Inu simatumiza maquotation bino takatenga maquotation na blanket tatenga maquotation na mbuzi bwanjo sakula mbuzi apaka kukambe nawo kula kuika kwa abumu akupanga zinthu kuseli mafumo osadziwa taina kale pamene sana akutenga akomiti ajango ntenga ikhale kauja iye kuno anthu awiri komiti ina yoseja kuisi osadziwa sizina kupanga nomene kuseli jani sana munthu uyu mudzi muno waononga pakufune kuti tipange njira ina yokuti tithandizire anthu amene ilipo tukale njira apolisi amenewa bwana tipange chongo mudi ndo sachoka zinthu zalakwika sopano ine mawa ndibwera ku office ngamba bwana ndibe ngati kuliko katundu aperekede bwana mukamusiya uyu usiku asa mamangola uyu office rolo ndekuti nkhani sopano yamba kupita awakuimva akuimva nkhani yafika kwa group a group akachoka kuno kupita ku ADC committee akakambaso nkhani ngati zimene yakubedo kwandala embereni atiteni fono olemera nzano acha akubalaka bwana Sulungu ineyo ndibwere mamawa ku office bwana tinganani nakuti ndibwera lero mmene makwiramu simungamwe thobwaliya ndiberekemo apita iti singabwere chifukwa ndi ntchito inaneso ndikudyesera ananga momwemo zona ine ndibwere mama ngati sindibwera mamawa masana tumiza na polisi bwana uyu palibe amangwira mwamba bwana ngati sindibwera amfumu anga alipompa siningana meya ngati sindibwera mamawa bwana Silungwe ineyo uyu afumu uyu mamwiwa ani mangola acha palibe kanthu uyu muzingoti palibe kanthu palibe kanthu ndibwera komiti yonse ndi anthuwa tikomane mmawa tikafusane kuti atuthandiza zalakwika tijitero kwa madongosolo adalakwika pachiyambi chifukwa chimene chilipo panopa nchakuti mwanga tifeye ku project kuti tifuna kuti makobiriwo abwerereso kwa kaunti ndiye zili kwa inuyo kuti mwina mukhala pansi akomitiwo tisana kumane nawo mwina mutiuze kuti kodi katundu uyu mwina mugulisa kuti ndalamazo zibwerere ndithu kwa chimene tifuna kuti tikonze inuyo sibiwo yanu ikhale ndi mbiri yabwino ndalama zakuti mugulire mbuzi ukagulira maskrini zoona iyayi mawa ndibwera ndi afumu ndi akomiti zakhala pansi kungoti naneso ndipepese kwambiri pamenepo nina zachoka mwezi onsewu ndi workshop ndiye mwina chifukwa chosowa kunokosa bwera bwana pamene paperekedwa makobiri bwana usatope makobiri bwana aperekedwa mwezi munalo wa 1.6 million lero yawa wanyida 1.6 million mutu asindino akaza anthu angonene pa basi analibe mbina tikiona ni makobiri ama offers bwana inu muende bwino ndikupezani mawa ziko mukwambiri ziko ndiye bwana akatele agona kuti masi abompa amene wammawa ndipita nawo limodzi atipita limodzi ndi afumu ibawo tikapange madongosolo kwa polisi saiziwa tikambita kambira nangayi mwina abweza ndalamazo kuti njira imene tikasatu koma group mutandithandiza motero group mwachita bwino lero nkhani daizo zoti pabweza makobiri pano ndiye ayi tieni apo ndiye ndikuuze tieni bwana inu koma bepozera mukozabe ku polisi kuti apolisi azizi wa polisi case tieni tizipita tieni tizipita ndalama inetu ndi madabwa tieni kulemera kwalemera awa ndemkaisesa muno bwino kuti munthu wankulukulu kumabala sabato za mwana chimene ndikufuna ine ndikonze marekodi ife basi zikomukwambiri ine bwana mudati mufune wina mawa mukambirana nawo anzanu ndipite ku office kwa bwana tikapange njira kuti tibweze ndamali zikomukwambiri mwatithandiza zikomukwambiri mukakumana ndi apolisi womapo mwawo tawa akakanika pamenepo apolisi aiziwa nkhani agrupu musanapite kunyumba tiyendere kumulambe mkadya ranji ndachitakale bhuku ranji azomukwambiri ife ndipita kumulambe iya agrupu apita ndo apita apita takamba nawo tieni chapwini musieni enda ni bwino la iyayi wachani wabwera inu
Mesa ndazana. Iya itie ni nyumba. Zicheza weka. Ile ndikuloa nyumba zikacheza ninkazanga. Yoma kuna matama wai. Andu amina jakutama iwe. Ile ndukuza pa. Mayanga ambuyanga oloa manda. Katundu isapita. Ndi sambatu. Swamba alola kakuta chabwino mawa. Ine apa. Mayanga maremu agogo ao bambu ao ile ndituma kate Bible ti ndalama izi sizipita mitengo yaje sia ile uonaso weka wauza huyu asamba ndisambadi sabwera amenaja sapaona bana azidusa womba do vi ndia polisi ao katunu walo pali mitengo yacha beba Gari iwo mara moti ukarebali ya ine uje nane a polisi. Okay. Iwe garu kwa basi. Kula ndo kima kunja kuno. Ahalawa. Ewa kima chani. Iya. Halawa watu anani mabuna. Ukazitame ndi kukhwima unamba kukhwima kondiwo. Zipita. Iya. Ujeza ndaka zanga nyumba. Aya. Akupyota uona. Iya. Kaya unakhwima ndenaneso uzwa kuti ndine mapangomba uzi wazo. Ndikutembenuza uona akutenga basi. Katundu waboma uyu apita. Iya. Ukazitame ndi kukhwima mitengo ajeiti. Maboma la kuyako. Iya. Kukhima kaje kuti. Kama pita. Iya. Ukazitame kukhima iwe. Kunali hawawa wakunja kuno. Unhosa ukakoziwa mbalungu. Iya. Makasambisa malilo mizimu. Iya. Zipita zikasambisa malilo uko. Iya. Akupyota uona. Abo iya yuzika yangana kumbe manda ukadi. Iya. Abwera tu amenaje. Pamuziba jesi pano. Iya. Winale tipere tika Iya. Garu wachabe. Mungu wankulu ngatiwe bakuya iwepo. Uzienda sapato mapazi 5. Mapazi mbwe basi. Kuliwe ndizenda mapazi 5 koma mbili pa ntendere. Iya. Iya. Mbava iwe. Jabu. Iya. Sana wa mabala. Sana wa mabala nini ma television ma wireless. Iya. Njinga wende ataiona imeyata. Okubao. Iwo osabata ona. Ate ngati zimene zaboma. Pasi ikuoneka mpaka nakuno. Sana bwana soma no garu iwe. Mbava iwe. Iya. Muntu oyipa we. Oyipa iwe. Muntu oyipa ntima